Xitsonga Imfumo wa hina. Best Xitsonga house song. Lava iva yimela ku langwa. A. Di Rocker featuring Kana LED na Timoto Shilenkuwe. B. Makadzi featuring Penny Nililandu Bear. C. When Natango featuring Spikos D. Peter Teenage Boys Kabalungu Ama Piano Remix. E. Shoma Josie Chale. Kuvota eka xiyenge lexi rhumela rito house ku nga HOUSE na letirani kambi leyi u langaka yona eka 45859 SMS i R150 ta mahala a titiki. Kuvota swa pfala hi vusiku bya ti 26 October 2023. Nomboro yin'we vota kan'we ku na swipimelo. Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards hi mpfumawulo wa hina. #XMA18